Biz uyku apnesi ve horlama problemi çeken kişileri piyasada bulunan en rahat çözümü sunduk. Çağın en önemli sorunlarından uyku apnesi ve horlama problemi. Hemen hemen her evin, her 4 kişiden birinin sorunu. Artık bu sorun için pratik ve yaşam kalitesini yükselten bir çözüm var. Horlama ile uyku apnesi birbirine çok yakın olaylar. Hava yolunun daralmasıyla kişiler horlamaya başlıyor. Tamamen tıkanması da apne dediğimiz nefes durması. Biz bu daralmayı, hava yolunu genişlettiğimiz için apareyle birlikte hem daralmayı ortadan kaldırıyoruz hem de tamamen tıkanmaları minimuma indiriyoruz. Bu sayede kişi daha fazla oksijen alabilip gece daha dinlenmiş bir şekilde uyuyabiliyor. O REM dediğimiz dinlenmesi gereken uykuya daha kolay ulaşabiliyor ve sabah dinç kalkıyor. Uyku apnesi, horlama gibi herkesi hemen hemen ilgilendiren sorunlar için aslında küçük bir çözüm buldular. Çözüm küçük ama mucizesi büyük. Ameliyattan bile kurtaran sonuçlar elde edebiliyorlar. İşte bu ürünü ağzınızın içine yerleştirdiğinizde dilinizi vakumluyor ve daha sonra verdiğiniz nefesi daha rahat verip horlamayı ya da uyku apnesi sorununu çözebiliyorsunuz. Şu anda biz hafif hastalarda %96'ya kadar uyku apnesini engelledik. Orta düzey hastalarda ise %75'e kadar bir başarı gördük. Zaten bu oranlar ameliyatta elde edilen başarılarla birebir denk düşüyor. Buraya dil ittiriliyor ve bu bölgeye de hastanın dudakları yerleşiyor. Bu dudak yerleştikten sonra şu kısım ağzın dışında kalan kısım oluyor. Bir diğer etkisi de dilin şu dil haznesine girdikten sonra vakumlanması ve hava yoluna doğru geriye doğru çökmesini engelleyerek horlamaları azaltması olarak ortaya çıkıyor. Satışı yapılan bu cihaz için yeni bir yapay zeka da geliştiriliyor. Böylece uykusunda kişinin horlama ya da apne sorunu, gece kalp ritmi, oksijen takibi yapılacak. Telefon uygulaması sayesinde süreç kayıt altına alınabilecek. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir yoğunluklu eczanelerde bulabilirler ve internet sitemizde bulabilirler. Aynı zamanda Avrupa'ya da gönderdik. Almanya, Hollanda, Fransa gibi ülkelerde satışı yapılıyor. 350 Türk Lirası satış fiyatı. Ürün tamamen medikal silikondan yapıldı. Üretimi 4 yılda tamamlandı. 3 kişilik ekip şimdi daha gelişmiş versiyonları için çalışmalarını sürdürüyor. San Francisco